про Сенцова також поговоримо. Ну, останні повідомлення від його сестри про те, що втрачає вже поступово надію. Пан Олег, він навіть пише, що це прямим текстом прописує відповідь на листи, і погіршується стан, що він уже не бачить себе спільно з дітьми, і те, що він живе там у Києві, і буде можливість взагалі повернутися. Усі реагують, і усі дуже довго реагують, дуже давно. Хто тільки вже не висловлювався на підтримку, хто тільки вже не просив звільнити Сенцова. Він вже, одна з останніх новин те, що він є почесним громадянином міста Париж, почесним жителем. І я не знаю навіть, чесно, я зараз не можу сформулювати запитання, власне, до вас, тому що з одного боку все настільки очевидно, з другого боку, просто не можеш повірити в те, що це насправді відбувається. На вашу думку, ви вже сказали, що, можливо, якщо і йтиметься про обмін, то це там якісь найключові такі моменти, там, і звісно, що понад 130 днів голодує пан Олег, уже 130. Зараз не буду брехати, вже точно я не можу сказати цю цифру, але менш з тим стан здоров'я максимально критичний, наскільки він може бути критичним, і з кожним днем все гірше і гірше. Тобто его держат, на самом деле, на питательной смеси, и до конца мы, например, по крайней мере, здесь, может быть, Олег и знает, но мы здесь, например, не знаем, что входит в эту питательную смесь, что ему колят, но очевидно, что желание колонии, с самого начала они это говорили, что их задача, чтобы он не умер, очевидно, задача России, задача самой колонии максимально возможно поддерживать и стабилизировать его здоровье, и фактически это может быть там любая медицинская питательная смесь, которая насколько угодно долго может поддерживать его состояние здоровья, то есть там люди, которые пребывают, например, в коме, еще где-то они на этой питательной смеси живут, и в том числе эффект получается такой, что, опять же, его голодовка становится абсурдной, потому что люди, которые там, не знаю, не так глубоко в теме, или там для широкой общественности, вот есть человек, что он голодает, и потом человек говорит, как может голодать 130 дней и нормально выглядеть, и быть здоровым. То есть я к тому, что эта питательная смесь, в том числе и питание Олега со временем нивелирует сам эффект голодовки, да, то есть это перестает уже, начинается эффект, если он уже 130 дней голодает, так уже, там ничего страшного, да, то есть нивелируется вот тот страшный самый эффект, который есть, и который абсолютно верно, его состояние здоровья остается критическим и абсолютно в любой момент, потому что голодовка это не только про питание, это и про состояние внутренних органов, это и про попадание питательних веществ. Москалькова абсолютно серйозно повідомляє про те, що вона особисто тримає цю справу на контролі, і взагалі Олег Сенцов виглядає, напевно, що його організм просто вже адаптувався до тих умов, яких він перебуває. Реально, організм адаптувався, нормально, можна і ще стільки ж голодувати, і бути там на поживних сумішах і на крапельницях. Тобто все нормально. Тот сказал, что даже если есть эти капельницы, питательная смесь, никогда непонятно, какой у него там состав крови, какие есть витамины, потому что тут я напомню, что во время голодовки, например, к сожалению, внутренние органы могут отказывать, не важно даже есть у них это питание или нет, но от того, что не хватает каких-то макроэлементов, каких-то витаминов, да, поэтому, правда, состояние его здоровья, несмотря на заверения Москалькова, продолжает оставаться критичным. И с одной